Hel fodern. Hydref ar dail yn disgyn fesul gair, fesul ymadrodd i'r pridd sy'n ei llyngu. Dyna'r ddelwedd, dyna'r math o lun sy'n gwerthu, a lliwiau'r tymor yn fflamio'n goelgerth o gystrawennau. Gallwn goelio hynny. Gwyliais y gwyrdd ar y map yn crebachu fesul cyfrifiad, a chlywais ddweud fod pob hen wr a hinau un yn nes at y diwedd. Ond mae'r artist yn hen hefyd. Ei ddwylon lympiau swrth o gryd cymalau'n gwrthod gweld popeth. Haws dilyn hyn linellau'r brwsh, lle mae'r lliwiau'n llachar a'r ddeiar yn lladd y dail. Ni fentra godi lygaid gwan at y golau sy'n gwthio drwy gyrten y gaeaf, lle mae'r adar yn gwibio a negeseuon y gwanwyn yn dynd anadenydd. A hyd yn oed pe gwnau hynny, ysgydwai ei ben yn araf a dychwelyd at ei waith. Ni wel hwn y gobaith sydd yn wylo'r lleill, ac ni chlyw y lleisiau newydd sy'n gwrthod y gaeaf a gwthio ymlaen.